Asa masuk kita manginang martangiang nohom mahita. Amin. Mari di mahita. Marhiti-hiti guar ni di bata ama. Tuat guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Duat guar itu di perbadia. Na tumapalangit do tanoon. Amin. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang na bulon. Bicardo sada panodang diakan na mangingani tano na nilinggoman ni hamatian. Marunguman bangsom rosyan lumuna diari parporangamu. Marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan niya dos torang rodo tuho parangammu aka nauposo. Haleluya. Martangi yang mahita. Alia manami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem. Saya pinuji magwarmu na badai. Ala naung ditikir ho hami bangso. Dito gutogu hodo hami sian haulomon ni tu hati urun. Jala di padomu hodo hami. Naholakian siako gabe saor musedoto. Gok halalas ni roha do hami alani. Sejalo ma hamuleteon ni rohanami. Naung tinutput hami marhiti-hiti anak mi. Amin. Mari dihita.
Nangyo kamu ma patit na debata di minggu sadarion tarsurat di patit na parjolo sa hatu patik pasapuluhon. Patik na parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi kanomu jala dang jadi sumanommu. Manang aha na di banogijang dohot na di bonatongon. Ro dinasa di bagasan aik na di banuatoru. Yang gotong gabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon kuari di bata. Yang go soture dalanna. Ayo na uhum na dusugut aka na marsiniang di guarna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui. Dina onomarima ulahamu nasa si ulomu alianggo ari papitoni ari paredanan ni Jahuba di Batam dang jadi homangula anggo disadari manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahammu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dina onom ari do ditopa di bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana diari papitoni di baini do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradiananna jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangopomu do natorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah de Batam diho. Patik pa onopon unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatindakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi halangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi halangan ni roham dongan saripin ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Behado padok ni debata taringot tu patik pas nasapului odo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Pargugo naso hatu dosan jala parimas. Siluluhod dosan ni amana tu pinoparna ro di sudut patuluhon, ro di sudut papaton. Pinopar niaka na sogoroha diau alai asido rohaku diaka na maribu-ribu aka na marholong ni roha diau naso manglosi patiki ido sahatna atong rak mangido gugo mahita sian Tuhan de bata ale Tuhan de bata saya pergugoi mahami mangulahon nobar tu patikni amin. Mari dehita. Lari
roti madosata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suatu dusan, jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardusa. Mulak manian parjahati, tumadik kondalanna, asa mangului bana, ai ido di pangido roham. Alani ido ubain hu pangido hami, saya sudah tima turu-turum. Asa unang mangunai be Tuhami, saya sisa sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asin roham, saya pargugoi mahami. Asa margugu hami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nungaw pola hupasisi aka panglosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosa. Saya mulak mahotwau ai audo si paluaho. Hasang ngapom ma di debata na digijang. Amin. Kor naposo.
Mari dihita. Tangyo kamu ma hatane dibata turpuk epistel di hari Minggon tersurat di Efesus biduna perjolo mamuka sian ayat tolu tolhas tu ayat onom asa tajahama marsika soring siak kami ma ayat tolu pinuji ma dibata aman itu hata Yesus Kristus nang upasu-pasuhon tu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Dituduh hita bain anakna marhiti-hiti Yesus Kristus asa to ibana mangyuton halomuan ni rohana. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani dibata jala na upiapusa. Amin. Kor ina.
Mari dihita. Tatinda koma haporsyotay sungona hinatinda ko ni dongata sa haporsyaw di sadok portibiyon rap mahita mandok aw porsya di bata Jehovah ido ama parbuku na sedudusan na tumapalangit do tanah aw porsya di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasaday iman na timoni si Maria na gabi-gabi siya to di parbadia adorang so abubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di pahuman ni silatus na matatarbajal do ibana di hawa pinarsilang na tuat tubunotoro do tanah na maluri dari patuluhon na manaik surgo lahod dulsya muni di bata Jehovah amanai pargugu na sodosani di simay bana mangumuhala na mangulu do na mate aw porsya dito di parbadia jaladong sa dahuria na badia huria titing. Tikting HKBP Tamarunang Minggu 31 Desember 2020 Sada Romawi Namar Ragam Sada Goarni Minggutta Sadarion Ima Minggu Dung Natal Topik Minggu Jehovah do partogi jalamual ni olop-olop di hata Indonesia di dok Tuhan pemimpin dan sumber penghiburan. 2 Namar Jamita. Namar Jamita di Minggu Tasadarion Ima Amang Padita Resort Sulawesi Selatan Pendeta Rich Jansun Simamora MTH MM mau lihat tema di Pakubasion ni Amang Padita Resort. Tulu pelantikan panitia pesta peresmian resort di Minggu Tasadarion 31 Desember 2020 sipul papungupelean napaduahon tapatu pado pelantikan panitia peresmian resort jala sidung pelantikan di pinasahat ma tuketua pelaksana ima Amang Dr. Andus M. Panggawian MM lau mandok hata tujulu tatangnya koma asa denggan mardalan ulau ni opat rapot panitia peresmian resort sipul permingguan di patupa panitia peresmian resort rapot naparjulu alani di pangidoma tusude panitia na baru dilantik asamad dohotui rapoti 5 ruas natabba
Di minggu tasadarion nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga Lesman Sidabutar, inang Naomi Asriani Boru Situmorang, dohot sada ianakon nasida Chelsea Evika Atalia Sidabutar. Nasida Pidasian Gereja Metodis Indonesia GMI Jemaat Anugrah Makassar. Jalan nasida tinggal di BTN Dwi Dharma, masuk wilayah sada. Tatangnya komana sida asagabe ruas naburju jala pinangidoma tu jemaat na baru asa jongjong dinganana. Mau lihat ya. Onom sumbangan 3 unit tong sampah tu gereja. Di jalo huriata do 3 unit tong sampah sian perusahaan BSS Parking. Mau lihat tema dinasida jala di pasu-pasu Tuhan di Batama perusahaan BSS Parking. Pitu. Perpunguan Bodari ujung tahun dohot open house huria. Di hari Minggu 31 Desember 2020 masuk pukul 10.00 wita di Garejaon laos dijahot do berih huria dohot parhepengon ni huria di bagasan sataonon jala sipul sunggul-sunggul di patupa huria do pasahaton tali kasih turuas ni huriata nama balu dohot yatim piatu walu perminggu tahun nai baru di hari Senin 1 Januari 2024 di patupa huriata do permingguon tahun nai baru masuk pukul sia wita jala sipul perminggu ni di patupa do open house tu sude ruas ni huriata namaringana di jabu dinas huria riama hita maddohotisa sia pasahat sia palunasan akka sitagamon dohot akka kewajiban di huriata pinangido matu saluhut ruas ni huriata kai peta marunang asa taingot ma amanginang lau pasahaton akka kewajibata ima peliat tahun dohot akka sitagamun di pesta huriata na salpu 10 ruas namar sahid parhalado dohot sude ruas ni huria kai peta marunang manangnya kor ruas namar sahid di jabu manang di rumah sakit Saitu hatta mana mangaleon hamalumon dohot hai pason. Mulu adong siar ruas ni huriata namar sahid di jabu manang di rumah sakit. Asa di pabua matu parhalado manang padita. Ruas namar sahid sada Agusta Kristin Borusianipar dirawat di jabu. 2 MU Hutagalung dirawat di rumah sakit Primaya. Tolu Situa Ade Siregar dirawat di jabu. 10 sada ruas namar ulang tahun parhalado hakebeta marunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun sia tanggal 25/1/21 Desember satu hatama namang aleo pasu-pasu dohot gajang ni umur suak songoni nang hahi pason ruas namar ulang tahun MCN Buru Panjaitan 25 Desember wilayah sada A Boru Sibolon 25 Desember wilayah 2 JGM Sitopul 27 Desember wilayah Tolu FVK Sihombing 27 Desember wilayah 2 A Boru Samosir SPD 30 Desember wilayah Tolu Insinyur RB Simaremare 30 Desember 31 Desember wilayah Tolu Pada Tulu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon 12 ulang tahun pardonga saripeon parhalado dohot sude ruas ni huria hakai peta marunang pasahaton selamat ulang tahun pardonga saripeon tu ruas na merayao siat tanggal 25 1 Desember ruas na merayaon ima keluarga El Sitorus inang SU Bor Situmorang tanggal 27 Desember wilayah Tolu, keluarga MC lain RSD Bor Siagian tanggal 27 Desember wilayah Tolu,
keluarga El Samosir JR Boru Lubat Tobing 20 Desember wilayah Tolu, keluarga Situa D Hutapea P Boru Siregar 20 Desember wilayah Tolu, keluarga W Nainggolan DJ Boru Lubat Toruan tanggal 20 Desember wilayah 2. Saya tuhatama natoktong mangaleho pasu-pasu te keluarga nasida. 10 ruas narotu parmingguan. Sada Minggu 24 Desember 2024 ibadah umum 160 halak, sekolah minggu 30 halak. Minggu 24 Desember 2020 di Natal umum 220 halak. Senin 25 Desember 2020 di Natal Naparjolo 241 halak. Sekolah minggu 50 halak. Ulaun Nabadia di gereja 210 halak. Ulaun Nabadia di Jabu 6 halak. Selasa 26 Desember 2020 Natal Napaduahon 75 halak. 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata bui mata bereng di tikting parhepengon nadong di hitabe songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon tatangyakom ma asage pasu-pasu dohot las ni rohai di hita tarlumubi gawi hamuliau di goar ni tuhata. Amin. Mari di mahita uhuk ma tapasat piliata. Oh
Damini debatana sumurung sian salut naroha. Ima mangarajaya hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal maka mga kenang. Tamado hamulate honok tatuto hatta. Tiramoti didongani hitamadalani tahun 2020 tolu. Oma hari parpudi nanaing sidalanata di tanggal 31 Desember tahun 2020 on mersugut mengalak kamahita tu tahun na baru. Di nanaing masuk kita tu tahun na baru, manang di nanaing tinggal honota tahun na buruhon, di pilit do sian hata ni debatan nanaing taripar di hita, ima sian Jeremia 31 mamuka sian pitu sahat ayat sia. Jeremia 31 ayat pitu sahat ayat sia hujahama di tonga-tongat. Ay songnod do hata ni Jehovah. Marhicani roha mahamu marsurak-surak mida si Jakob. Jala marulopolop mahamu mida ihutan niya kabangso parbegu. Pangyar hamuma suaramu na mamuji-muji. Jala dok hamuma. Say palua maali Jehovah bangsom. Pasi-pasi ni Israel. Idama ikon ahu manugihon nasida siantano natukan utara. Jala ahu papunguhon nasida sian aka ujung ni tanoon. Rap dohot aka na mapitung. Dohot na papang. Nagabe-gabean. Dohot pangitubu di tonga-tonga nasida. Tungluhutan na bolod do nasida. Aka namulak itu son. Rodo nasida tutu huhut tu matangis dohot marhuraja. Ahu mamanugihon nasida tu aka batang aik di dalan nahornop. Dang tagamon tarsuladit nasida disi. Ayaw gabe ama di Israel. Jala Ephraim gabe anak buha bajuku. Ido sahatna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Yeremia 31 ayat 7 sampai ayat yang ke-9. Sebab beginilah firman Tuhan, bersorak-sorailah bagi Yakub dengan sukacita, bersukarialah tentang pemimpin bangsa-bangsa. Kabarkanlah, pujilah dan katakanlah, Tuhan telah menyelamatkan umatnya, yakni sisa-sisa Israel. Sesungguhnya aku akan membawa mereka dari tanah utara dan akan mengumpulkan mereka dari ujung bumi. Di antara mereka ada orang buta dan lumpuh, ada perempuan yang mengandung bersama-sama dengan perhimpunan yang melahirkan. Dalam kumpulan besar mereka akan kembali kemari. Dengan menangis mereka akan datang. Dengan hiburan aku akan membawa mereka. Aku akan memimpin mereka ke sungai-sungai di jalan yang rata, di mana mereka tidak akan tersandung. Sebab aku telah menjadi bapa Israel, Efraim adalah anak sulungku. Demikian firman Tuhan. Sai tahalasodo di parnguluota molo adong namang rupi madongani apalagi mabek hita marlas ni roha. Bodo di batu remiki amang bisa dikecilkan sedikit. Okay. Apalagi namang rupi i ubal gajala boy dumengga siak kita. Asa tarasakan tahilala songodia pangurupion dohot lasniroha na pinasahat na dihita. Dakolan dakdanak na makilalahon songoni. Dakolan na matua manang lansya na makilalahon na songoni. Alay sudedo hita merasakan
begitu indah molo adong dope nabui mangurupi hita, apalagi dalam kondisi kesulitan, manang dalam kondisi na bergumul, apalagi molo adong sitaonon di bagasan ngoluta. Gudang do halak gabe marlas ni roha jala tarapul molo adong ro mangurupi ibana, apalagi molo di sitaonon manang parukilon ibana. Di kondisi na songonido di ida si Jeremia, bangso Israel, manang bangso ni debata, naung sangat terbuang na sida, na mengalami perubahan sian na merdeka, bebas alai dibuan tu pembuangan, totu mace hacit doi, manang na di dia pehalak, molo gabe terbuang, sian ingananna, terbuang sian kebebasanna, gabe hacit dia do pakilalaan. Tudos may song nakadongatan na di Aceh, Rohingya do tahe. Ngaluja na sida rob berlayar sia Bangladesh satu Aceh, alai apala sa minggon di demo mahasiswa manasida ikut diusir manasida ala dang jelas be parro nasida dot keberadaan nasida. Nunga hacit dilele sian tonga-tonga ni bangso na seliling non nasida tempat tinggal nasida, borhak nasida tu tempat nai baru alai tong muse di palili-lili nasida di tempat nai baru. Nunga di tipat tangga, itu teh, nunga madabu di tipat tangga muse, belam martabata ma hacit ni pakilalaan. Totuma nang songo dia pe pakilalan nasida sai nang makirim nasida adong mangurupi nasida songo Rohingya na tarok nakin sai adong manian Rosian PBB lo mangurupi ati babonon na nasida manang natu bangso manang natu pulau ni hala Australia manang natu dia asabui mangulu nasida asabui nian hidup secara aman jalabui nasida mangulau-ulau. Songonido ng bangso Israel, di na tarbuangi na sida dang boy na sida sejahtera di bagasan ngoluna, totu tekanan ni ngolu sian aka na maperhatuban na sida, pasti dumaben na sida tidak nyaman di bagasan ngoluna. Alai Roma si Jeremia, lau manungguli tu na sida, marulupulup mahamu, marlas ni roha mahamu, ala Roma na mangurupi hamu, Roma na memimpin hamu, Roma na mabuak kamu, asamulak kamu muse, tu inganan, tu tano muna, tu jabu muna, tu bagas muna, ima son na pinarbaga-bagana di turpuhon. Jow-jow ni si Jeremia, ang giat marulupulup, ang giat marlas ni roha na sida, ala debata, naing mabuan na sida mulak, manang pasi-pasi ni Israel naing buanon na mulak muse tu tano kanan manang tuhuta na sida. Lau sido nang jojo dihitak ka mga kainang nuain. Niad dohonot tado dang apala songon halak Israel na tarbuangi hita. Dang son halak na siyan na Russia Bangladesh tu Indonesia hita. Alay memang tadalani do proses son na tanikmati di parngulot tanuan. Alai dohonot tado di bagasan perdalanan ni ngulutan na sa tanon to tu godang do na masa na tado piadong do ilas ni roha. Alai boy do godang nang jut ni roha, boy do godang nang parukilon, bahkan boy do godang nang pergumulan di bagasan ngulutan. Ala tersonido tipe ni jolma, manang songo dia pe bongakna, manang songo dia pe balgana, manang na songo dia pe hajong-jongan na di portivion. Dia pasti gudang pergumulan dia dobi. Pergumulan secara pribadi, pergumulan secara keluarga, mungkin pergumulan dia ka ulau na doh dia kalana asing. Sian pergumulan doh tantangan na tadopi di bagasan nguluta, sianido nuain neng di jauh neng di suara hotu hita. Manang sianido hita neng di pergugoi marhite turpohon lao mernida bohade bata mangurupi hita dia karinong salpu jala bohade bata natahirim jala nataharap pemuse madongnya ni hita di tahun nai baru manang di tahun 2024.
Adong namotik na tolu taida bohahita lau marnida jala makilala pabahenan ni debata di bagasan ngulutta di perdalanata di tonga-tonga ni portibion na perjolo nang idota debatado HP na manguluhok kita jala debatado HP mual ni nasalas ni roha di doknakin penghiburan di bagasan ngulu ni aka nahinaholongan. Molo debatado na marmahani hita, molo debatado na memimpin hita tarlumubi di tahun 2020 tahun sian ido hita lang porsea tu debata. Jale kodohnot tado memang sian nasa porsea ta tung debatado na marmahani hita, tung debatado na madongani hita, tung debatado na mangurupi hita di padal ningulu. Ragam tantangan na tabulus, ragam parukilon, bahkan mungkin boy bencana. Nakin pagi adong berita nyadang apalah na tatadaon alai adong sian kantor ni danahi mulak tu Bali sian Jakarta mungkin berlibur alai nakin pagi mulak ma tu Jakarta alai di Subang laos kecelakaan ma meninggal ma amatai dohotinatai inatai mayor laos mati dalam sekejap pada saat ini. So ina malas ni rohanan yang mulak nang mulak mania tutongan ni bagasna alai tangadong nama botol ragam ni parmaran si boluson na boy dalam waktu sekejap itu meninggal. Dakolani na masa di Portibio song ni boy do godang tantangan boy do godang na masa boy do godang parukilon bahkan boy do godang bahaya na menghadang hita na talpe di jolota alai debatado madongani hita debatado na mangaramoti hita di loas hita marhahi pason mana songo dia pe kondisi ta di loas hita nuaing bodo pe marsaur di tanggal 12 Desemberon marhite par mingguot tung parmahan yun ni debatadoi di dalam pehita boy do marmara modom pe boy do las marmara ay boy do nok ibana los nok saliling-liling na so pamutuan ido na terjadi nuaing ido na terjadi na ni adupan ni jolma nuaing di pertibion alani say tahalas so majala tahamulate homma dengan bahasa ni debatana se mangaramoti madongani hita madalani ari-ari ni ngulutta manang dina madalani tahun 2020 boy hita mangulu satu sadario jala di ragam ni parukilon tung nanileo ni debataro di hita las di roha molo alani tantangan do parukilo song natadok natabolus bodo mapek kita putus asa alak ke putus asa antal pedo di ngulu ni halak na say marukil di bagasan nguluna alai di pargogoi di urupi debatado hita diragam ni pergumula do tantangan boy hita muse mulak marsugut nai marlas ni roha molo jutro hatta bornginon mana sedarion marsugut muse boy do las rohata ima marhite pangurupion ni debata marhite pangurupion ni tondina asa boy tahilala hina arga do tina tabuni padonganio do pangaramotion ni debata di bagasan alani dijodoh hita HP asalam takas makilala padonganion ni debata pangaramotion ni debata dohotlas ni roha na say pinasahat ni debata di bagasan nguluta asa dohnot tama dang alani gogota dang alani nadong di hita ala itung alani asini roha ni debata do mangaramoti madongati do na manguluhok kita sianima neng borhat kita tu na paduahon molo halak nong manada debata molo halak nong manada padonganio do pangaramotio ni debata do nong manada las di roha na siya debata di joma iko marsurak-surak marlas ni roha tangarong na tumabu molo seadong partikia di hita marsurak-surak marlas ni roha alaidang pola hola marsurak-surak songon namasa nuaing molo namasa nuaing nunga mulai talpe jolma holan ngulu na hedonisme na sehoran marjoketi manian. Mula menurut kalkulasi setiap tahun pertabani aka tempat-tempat hiburan sangat luar biasa lebih sian pertambahan gereja, pertumbuhan gereja. Mula di Jakarta lapo may didok. Nagudangan ng lapo ni halak batak
los adong madibad di si tempat-tempat hiburan, los bo di si minum, los bo di si mangan, los adong mungkin ke ruangan-ruangan untuk misalnya adong pertemuan dot anak asing. Pertumbuhannya luar biasa. Alam memang jolma manang halak nguaing sanaing ngua lawa adong pajupang adong hiburan-hiburan di si. Marjoketi ma di si dakolan na pos benuaing. Na sohiado hudohoti yang kataku tiki SMA 84 tahun 24 kami SMA na jujutan berpungu-pungu di Jakarta holan na marjoketi maridene si pata ditinggal hodok keluarga na ditinggal hon anak konna kita mari bersukaria asa si generasi do hapen waeng naing dohot tu si alai dangi sasi tongna olop-olop dohot las niroha na ginobarhon ni si Jeremia di turpuhon tu halak na manada manang nama kilala pedongani odo pangaramotion di debata dang holan hura-hura alai halak na marolop-olop halak na mariaya halak na marlas niroha ala di tada debata di boto upuji debata di boto mangedehon ede tu adopan ni debata per kamu makesulitatan waing na perpudion. Ay sugari diajak songon na poson lau latihan kor marnot asek mau lialay sugari hatop diajak ayo ada kawan kita menikah ninna los garejo pebudu permisi alay sugari diajak tu laun ima sada waing sahib alani ikon berusaha do hita mamake dirita do kesempatan ningoluta dohot sian gogota dohot sia sudeta hetenagata pakiota lau mamuji do pasangapod debata ala tatada ala tahilala ala naung didongani jala diramoti debata hita di bagasan ngulut ido no marga jala ido no muli jala ido na dumenga di ngulu ni na porsea sai di boto madok mulate sai di boto bersyukur tu debata bersyukur tu debata sekaligus doi olo mameleho dirina dia dupan ni debata tau tu lomo ni roha ni debata mameleho dirina gabe lau mangulahon persuruan ni debata di bagasan nguluta di tonga-tonga ni Portibio di tonga-tonga di Huliana nang di tonga-tonga ni masyarakat pe gabe dohot kita perpanjangan tangan ni debata di sido kita patuduhon na bersyukur kita makilala dengan bahasa ni debata naung tajalo di bagasan mulut jala halak na bersyukur nama dok mau diati tu adupan ni debata nama surak-surak tu adupan ni debata ima halak na say mamilihon na dong di bana tu adupan ni debata ido say totong tajarhon teologi di tonga-tonga ni hudiat tahakabipi molo ta persembahkan persembahan tu adupan ni debata ala na tatadda do pasu-pasu ni debata naung nilehon na dihi dang nama bay pelia kita tu debata asita bay debata pasu-pasu na dita daw ala debata do mual ni nasa pasu-pasu nung nga di pasu-pasu debata hita diragam ni nguluta diragam ni perdalanata siani mahita mempersembahkan persembahan mana siani mahita mamileo peliata tu adupan ni debata jala ido las ni roha jala ido pelian na hinalomoho ni debata asa tu sido hita diarahkan tu sido hita dijauh marolopolo marlas ni roha tu adupan ni debata sian tulus do bulus ni rohata ala nung tatadda lomo ni roha ni debata ala nung tatadda asin ni roha ni debata di bagasan mulut jala halak nung manada dengan masa ni debata jala nung maboto madok mauliate tu adupan ni debata na olo marsurak-surak marulupulup di adupan ni debata di dok mana patuduhon nagabe jauh-jauh tu hita marhite jamita di bagasan sedarion asa tung margogo hita diragam ni sitaonon diragam ni pergumulan akamang akay nang song nautadok nakidi pengantar dangadong siya kita nama dodak yaw menderita di nguluk secara pribadi manang secara individu kuda kia kita na menderita bodo penderita ni bahkan dang boy tahu ungkapkan manang tadok tu suami manang tu istri manang tu anak kot secara pribadi saya bergumul hita bahkan dengan orang pengaluan nasing alai di sido neng di jomolo halak Kristen halak nang makapersyai jalan nang manada debata
totong ma rotu adopan ni debata, diurupi debata, didongani debata do hita, diragam ni pergumulan, diragam ni si taunotay. Bojo tabuka kamanga kenang sian Roma 5 ayat 1 pak jolo tabuka jo. Molarong nabuy majaha gugu, silakan bahasa Batak atau bahasa Indonesia silakan. Rom 5 ayat 3 sampai 4. Iya, mulate mainang. Jalan luar biasa pengulu ni naporsea, dang mabiar di penderitaan. Dang mabiar di sitaonon. Sono tajahanakin mulai siya ayat tului. Molo halak naporsea, molo halak nang manada pabahenan ni debata do tagugun ni debata. Dang mabiar di mana di haporsuhon, ay marhite haporsuhon, marhite si taono di pertibion di sido gabe jupang habeng itu. Molo di dok di hati Indonesia, molo habeng itu ni ima ketengkunan, molo adong kesengsaraan. Di sana kita akan menerima ketekunan. Tekun ibana, benget ibana di sitaonon nai. Benget ibana moloro na haci di bagasan nguduna. Jala halak na benget di sido ibana gabe boy jupang di ibana hatauon. Molo di hata Indonesia di dok tahan uji. Jadi molo halak na sering menghadapi pergumulan, dia pasti tahan uji. Alai molo benget ibana dang putus asa. Molo marsitaonon ibana dang gabe lari, dang gabe meninggalhon alani si hapor suhoni, hapor siaonna di sido ibana benget, jala di sido ibana tahan uji. Molo halak na tahan uji, di sima muse jupang di bana pengharapan pakirimon naboy maben ibana makirim na rodu menggan di bagasan nguluna sian si taonon nai molo di dok makorhon pakirimon di hatabata. Asa diragam ni si taono song natado lagi. Di sido HP hita di loas debata lamar pakirimon babuan na lehonon ni debata na dumengat di hita. Soto ngadong halak na madele, soto ngadong halak na maninggal hona porsyon na, soto ngadong halak na gabililu pikiran na. Molo ragam parukilon manak si taono na tabulus di tonga-tonga ni pertibion. Songon bangso Israel di jow na sida. Asa unang madele, asa unang putus asa, alay marpakirimon na sida, buanon na doon na sida, mulak muse, tutano kanan, tutano na pinarbagabagay. Molo taida secara duniawi, bahkan mungkin do secara teologis, idorana ni rasahon di bangsa Israel, ben nabuhi muse merdeka na sida tahun 1940 lalu. Naung sangan na sida, tangadong bemangingaton, dangadong binatinggal di tanah nasida di Palestina, manang tanah nasida di tanah Kanan, alay di luas de batamu sen nasida bangso na balga, bangso na luar biasa. Nangpe adong hahurangan na seholan ng marporang do penemuaing satu sedarion, alay idaot tado, dang so merdalan, dang gabiso, sakap do rencana ni debata, do pada ni debata, tu bangso nai. Sai taida do satu sedarion mulai siap pada Nairobi di padan nai baru doh tu masa kini debata tong lau pada mudimun pasadahon bangsonai songna taida muai asal sido jamina di hita dang loason ni debata hita gabe suma susah dang loason ni debata hita gabe lalap di sitauno do paru kilotai alai di loas debata do hita manaoni alai di leho do tu hita habeng eton ketekunan jala di leho do hita gogo manang tahan uji asa tung takas di hita sahatu pakirimon ay pakirimota dakola di portibion alay doho do pakirimota di ngulus sogut asa mula dong pesukun nung nga berharap aw alay setong do marsahi tau dang boy melum sahitu satu sedarion bohadoi
unang madele adong do pagkrimon ni kana porsia imangulu na saliling nilileng na ay haporsuhon na di portibion parsato kina doi martibako dingulu na saliling nilileng na pinaradi ni debata dia kana porsia jala dia kana mangutto di bana ido jo ni debata dihita di bagasan mingguta sadarion naing la porsia hita di debata na marhuaso madongani hita mangurupi hita na mangaleo las niroha di hita sianido hita di jo bersyukur do madok mauliate tu debata sianido hita lam tangguh lam teguh di nasa penderitaan asa buih hita memasuki tu tahun nai baru masuk mahita tu tahun nai baru naing imu semulak rata di bagasan nguluta naing imu semulak rata di perningota tado dia porsiota babua debata madongani yau babua debata mangaramot yau debata do namar kuaso di nguluku debata do sirolas niro diau mana ngahapene kudalani dang mabiar beau ala debata do ngaku debata na mangurup yau jala pakyoku madiriku madok mauliate totong tu debata gabe bersyukur tu debata diragam ni sudena dong diau jala siani maau gabe semangat kuat mangulau-ulaun kuat madalani sidalan aku di tahun 2024 ala debata rap do tau di bagasan nguluku ima nagabe panidangiu di hita ima nagabe jamita di hita di bagasan persaurata di bagasan tikion amin martang yang mahita mauliate matuhat di pasat rohanami diho ala diurupi hodo hami lamanada wasom hagugu di tonga-tonga ni ngulu nami aitu kodo na madongani hami diragam ni sidalanan nami naguk parmaraan naguk abat-abat alai di luas sodo hami sahat di ujung ni taonos sadarion sianido hami gabe di jou asa marlas ni roha hami marulupulo pami dia do pamu na badiai jala lam takas boton nami ng madok mauliate tu jala totong margugo hami molo marragam pe si taon manang penderitaan manang pergumulan di ngulu nami ala wa persay hami do tung huasomdo na mangurupi hami huasomdo na patauho kami asa marpakirimo kami di las ni roha na nang silehonomu tarlumubi ma di las ni roha di ngulu na saliling nililing na naong pinaradim di hami di batama nami laos di bagasan tikion pasato nami do mulate ni roha nami diho ala tungasi ni rohamdo na madangi do madongani hami boy madala kami di bagasan huriam boy hami totong sahat sedarion di permingguon nami losongoni nang tubo dari donganamu urupamu hami di las niroha nami bodari di namartangia kami di ujung tahun di tonga-tonga ni huriamon alanilah surupi mana kami Tuhan di bagasan gogo na siya kodok las niroha na siya ko lau memasuki tahun na baru tahun na pinasahatmu di hami dakwo to hami ahana na yung sidalanan nami ahana na yung masa to hami alay porsea do hami molo hodongan nami molo huasom na mga linggumi hami boy do tiur perdalanan nami tiur akaulaw nami tiur akanahusakapi hami di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni huriam di batama nami laos di bagasat tikion pasaton nami do tuhon nang di napatu papelantikan di huriam HKBP Tamarunangon ima pelantikan panitia peresmian resort nahusakapi hami boy mardalan ni Tuhan di bulan Maret na nangro sayurupamu ma aka naung terpilit gabi panitia peresmian say pargugamu marhite sian todi na semangrupi na sida na patauhon na sida mangula-ulaon di tonga-tonga ni huriam losong ni pasaton nami do tuhoto ng kadongan nami na di bagasan parsahiton nuaing Augusta Christine Sianipar amang MU Hutagalung situa Ade Siregar amang S Saragi Marcia Saragi Renaldo Saragi tuhodo na sida pasaton nami Tuhan asa tung tangamu na badiyai majama na sida o mga lehon hay pason dot gugo di nasida
mamasu-masu nang akaubat na pinangan na sida. Asa margugo do pinasida Tuhan, tua kaari na nangro tarlumobi di na naing manalpuhon tahun 2023 lau mamasuhi tahun na baru tahun 2024 nang basa-basa honomo di hami. Asa marlas ni rohan na sida nak kami saluhut na ala ni wasom dot hagugomu dot haipason na pinasahatmu di hami. Losoni nang dia kadongan nami na marulang tahun di kelahiran MCN Panjaitan, Abor Simbolon, Jag M Stompul, FPK Sihombing, Abor Samosir, Insinyur RB Simaremare, tukoma Tuhan na mga lehon kadyang numur di nasida. Sa ito tong matuhan tabamulas ni roha di nasida tujuluan nyari, songon nang binasabasahom mo kadyang numurido las ni roha di nasida, boy mahilalaw nasida inang tuakatik kinaneng roha. Jala sailam sunggulamu nasida manadda huasom, manadda hagugom. Di siani manasida lo mangula lo moni roham, jala madok mau diate tuh. Losoni nang jakadongan nami di namar ulang tahun pernikahan, keluarga El Storus Borus Tumorang, keluarga M Silain Borus Siagian, keluarga Samosir Borus Lumantowing, keluarga Situ Hutapea Borus Regar, keluarga Nenggoran Borus Batoruan, tuhodo nang pasato nami nasida. Asa tung pasu-pasomu parsaripeon nasida, lehonomu las ni roha do kebahagiaan, ala nang pinasadam nasida di tonga-tonga ni parsaripeon. Tu pahamu akayan aku peparan nasida, tu pahamu nang akarencana do takaulau dohot nang akapadaraman nasida, asa marulu-pulu marlas ni roha nasida di bagasan pangulun. Di batama nami losong ni pasato nami do tuho nang akadongan nami molo tungadong namarsak. Marukil, bergumul, marsitaonon di bagasa tikion. Tukoma Tuhan na mangurupi madongani nasida. Lehonomu jalan keluar di nasida. Tarlumobi pakirimo di nasida. Pabuwa siya kodo mual ni las ni roha. Mual ni nauli na denggan na naing si calon nami di bagasan ngulu nami. Asa tutu mula pakirimon nasida. Pakirimon las ni roha na di bagasaku. Di batama nami urasi hamisian nasa dosa pangalausion nami. Asa unang terapa paso-paso na pastom di hami. Di bagasan Kristus Yesus, tangihon jalaw loy mapangidoan nami. Amin. Tapuji to hatta maridehita sian bukwede nomor 707 ayat 1 seterusnya buhut papungu pilihan. Maria,
Peresmian Resort Tamarunang alani Maridde Mahita sian nomor 120 sada ayat sada laos ditikina Maridde non Roma 7 naneng majahahon surat keputusan nomor 2 sida jala ditikini di jahan no surat keputusan dung di jogor goari upangi dohami masudi gor-gor nang di jowan non asaro 7 marbaris ma di jolon panitia inti ma di jolan non baru dipudina ma non aka seksi-seksi asaboy dengan nunuran non marbaris dipelantikan. Maridde Mahita. Jesus Rajane Uriya na porsen alabadia asupa sama sai sungguni maro aku mangeo Ihamuak kemanami nanami donga sahuria di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus hobartu sakap dohot rencana laho peresmian Resort Tamarunangon alani rikotma pajongjongon panitia laho makubasi peresmian Resort Tamarunangi jala sadarion ma patupaun pelantika tunasida lau salani tabegema surat keputusan nomor 2 tu panitia peresmian resort najinahaun ni sekretaris bendahara resort. Surat keputusan nomor 010 garing SK garing D.17 Romawi garing R.2 garing 12 Romawi garing 2023. Pendeta HKBP Huria Kristen Batak Protestan Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar menimbang perlu pengembangan pelayanan di wilayah Sulawesi Selatan mengingat aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang peresmian resort memperhatikan 1. Surat permohonan persiapan resort untuk diresmikan menjadi resort penuh bulan Maret 2022. 2. Hasil keputusan rapat resort dalam program kerja 2022 tentang peresmian resort Tamarunang dan rapat resort 1 Agustus 2023 memutuskan menetapkan 1. Nama-nama yang tertulis dalam lampiran surat keputusan atau ketetapan ini menjadi panitia peresmian resort Tamarunang. 2. Melaksanakan tugas sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga untuk mempersiapkan segala sesuatu yang berhubungan dengan peresmian resort. 3. Panitia peresmian resort bertanggung jawab kepada pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan. Petikan, surat keputusan atau ketetapan ini akan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Demikian surat keputusan ini diperbuat
dan apabila ada keliruan dalam membuat surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Keputusan ini berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Makassar pada tanggal 28 Desember 2023. Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora, MTH, MM. Ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan. Panitia Pesta Peresmian Resort Tamarunang. Penanggung jawab, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora, MTH, MM. Penasehat, Parlhado Resort Sulawesi Selatan, Parlhado HKBP Persiapan Resort Tamarunang. Ketua Umum, Pendeta Tommy Domingus STH. Ketua Pelaksana 1, Dr. Andus M. Panjaitan MM. Ketua Pelaksana 2, Pendeta J. Hutapea STH HKBP Kendari. Ketua Pelaksana 3, Sintua M. Butar-Butar SSIT. Sekretaris 1, Sintua AO Hutagalung SSOS. Sekretaris 2, Sintua CH Sitorus, HKBP Kendari. Bendahara, Nyonya B. Sinaga SE, D. Borusilaen SST, MKes. Seksi Sejarah dan Acara, Koordinator, Sintua TR Sianturi. Anggota, Sintua N. Boru Sigalingging, Sintua M. Hutajulu, V. Panjaitan, Dr. Andus PM Siotang, Sintua MP Sitorus MM, Yuli Siombing MPD. Seksi Dana, Koordinator S. Pasaribu. Anggota B. Sinaga SE, JR Siahaan SE AK, T. Simanjunta SE, M. Silaen, Nyonya SK Gurning Boru Sijabat, MN Sinaga SE, RAR Sinaga SE, JEE Sumbayak SH, M. Siahaan SPD, F. Sianipar SE, K. Sitompul SE, Nyonya V. Panjaitan Boru Napitubulu, S. Saragi, AT Bakara, Sintua C. Siombing SE, Sintua STJ Marpaung SH, D. Sitorus SE, Andi Hutasoid ST, Wellstar Ambarita SM, Nikodemus Silitonga SM. Seksi Tamu dan Akomodasi, Koordinator HM Sitompul. Anggota Nyonya M. Nababan L. Borusimamora SH MH. LDP Tambunan ST, Nyonya M. Sinaga E. Boru Butar-Butar. Andar Manulang ST, Putri Panjaitan, Olivia Sianturi, Ailen Nababan, Merda Sitinjak SE, Sabrina Siombing. Seksi Humas dan Keamanan, Koordinator M. Nababan. Anggota Sintua D. Hutapea, JM Butar-Butar SH, H. Tambunan, D. Tambunan, L. Samosir. Seksi Perlengkapan dan Publikasi, Koordinator Sintua S. Siombing. Anggota Sintua M. Boru Manurung, Apridupan Sianipar, Desi Silaen Eskom, Efraim Sianturi SE, Mario Rumahorbo S. PSI, Dani Nababan SM, Henrico Paul Panjaitan SE, Adi Siahaan, Putra Hutabalian SH. Seksi Konsumsi, Koordinator Nyonya Sintua S. Siombing Boru Sinaga. Anggota Nyonya S. Purba Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Hutajulu F. Boru Panjaitan, Nyonya D. Tambunan Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Panjaitan Boru Huta Barat, Nyonya Sintua TR Sianturi Boru Tasoid, Jeki Rijal Sinaga SSI, Barenta Samosir.
Seksi Kesehatan Koordinator Nyonya YF Sitorus Boru Purba. Anggota Nyonya Panjaitan Sintua D. Boru Marpaung, Nyonya Ate Bakara Sintua Christine FD, Nyonya Dr. Simangungsong SPAKSE Boru Aritonang SPKFR, Nyonya M. Sihan Boru Nenggolan. Demikian surat keputusan. Dihamu akama nami na nami na dong disonang tersurati guarna mulubui rotu julu akama asa dilantik bersama-sama. Dihamu amanami dohot inanami. Nunga dibagi hamu surat keputusan penetapan muna gabe panitia peresmian resort Tamarunangon. Nama nukun monuang jumolo dihamu. Naolo dohamu mangulahon, dohot patuluson, ulaon naung disagihon, jala na diaturhon tohamu hobar tu natinotopon, diaturan do peraturan ni huria HKBP, molonong sadarohamu namang alusiamuma sian nasa rohamuna mangasahon na sinirohan ni debata ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatan pau jakon hamu gabe panitia peresmian Resort Tamarunangon ulanti mahamu marhite-hite goar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia saya dipergogoi di patau jala diparbisuhi Tuhani mahamu lau patuluson ulauni di tonga-tonga ni hurianai bahen sangap di goarna amin atong lau maborhati hamu tu ulaon ni panitia peresmian Resort Tamarunangon ujaha hata ni debata sian sada Korintus 15 ayat 50 alu. Ope hamu akadong aku nahin holongan. Marsihohot jala somuba-uba mahamu. Jala lam sumurung watotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Alay diboto hamudo. Dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Amin. Holat tukai ketua mumado tukai ketua pelaksana pasatami nang tu sudiman non bui diperbanyak katanya. Laos song naong di wartahon nakin mula bueno selesai ibadahon langsung mahita turapo panitia pertama perdana asa taboto nama kubasi ala jepek do partikiata holan sekitar 3 bulan lebih hurang ikon kejarota la patupa ulaon nabalga di tonga-tonga ni hudata dersoton alani hudul mahamu akamang kenang
Alanong sikop, pelantikan panitia peresmian gabi resort Tamarunangon, nuaing neng tertutup ma parminggot ta ibadah ta, mari dehita sian nomor 672 ayat sada, lau sepangidohami jongjong mahita saluhutna. Saat mapilian na tapapungon todo pa ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileleon na denggan dot nasa libasan na maliutus. Upasat tami masya na nilon mito hami pilian nami to ho. Sa ijalo magabiwap na hutsus di julong. Pasu-pasu menjala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam doh di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang ni sileolon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang sa pnurbadia magwarmo. Sa Roma harajon. Sa isaut malomani roham di banotongon song na di banua gijang. Lehon matuhami sidero ng uluan siya pari. Sa samadusa nami song panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon to pangunjunan. Palua mahami siyan panghago. Mulak mahamu di bagas dami jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan de batamata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.